Marhay na hapon po sa Indogabos. Pagirumdom. Pakiturn off. Sa Masbate na naapektuhan kan makusog na bagyong Opong, magkakaigwa po kita nin second collection bilang tabang niyato para sa mga biktima kan kalamidad. Kafiestahan ni San Lorenzo Ruiz. Ngunyan na aldaw po iyo ang kafiestahan ni San Lorenzo Ruiz, an enot na Filipinong santo asin patron kan mga katekista. Sa tuyang suportahan ang programa sa katekesis, asin ipamibi niya to ang satong mga katekesta. Kafiestahan ni Santa Teresita del Niño Jesus. Sa Miyerkules, petsa 1 kan Oktobre, iyo po ang kafiestahan ni Santa Teresita del Niño de Jesus. Makisumaro po kita sa St. Therese of the Child Jesus Association sa pagdevosyon. Grand Marian Procession. Ngunyan, ang enot na Sabado kan bulan, Mayo po kita nin penitential procession, alagad igwa po kita nin Grand Marian Procession sa petsa 11 kan bulan, aldaw na Sabado. Bulan kan Pagsanto Rosario. Sa petsa 1 kan Oktobre, pupunan po ang Pagsanto Rosario sa satong simbahan, sa oras na alas 7 nin Banggi. Alagad sa mga aldaw nin Domingo, gigibuhon ang Pagsanto Rosario sa oras na alas 3 nin hapon. Marian Exhibit. Sa petsa 1 kan Oktobre, sagkod petsa 10 kan bulan, magkakaiba po nin Marian Exhibit sa Pastoral Center. Bubuksan ang nasabing exhibit sa Miyerkules pagkatapos kan misa. Novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Fatima. Sa petsa 4, pupunan man, novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Fatima na panginginotan kan Fatima Association. Ginigibo ang novena pagkatapos kan misa pagkaaga. Iseselebrar po ang kafiestahan sa Lunes, petsa 13 kan Oktobre. Hello, hello, hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Ang misa tapungunyan ay dinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Gerardo Escuro, Dulce de Maria ni Mary Ann Soltes,
for the 23rd wedding anniversary, dulot ninda Mr. and Mrs. Roderick T. Palit and family, Noriel Renegado, Jessa Sermona and family, Asincanlurin family. Misa Petition for safe travel, dulot ni Leo Fajardo, para sa kamuan inang Our Lady of Most Holy Rosary, dulot ni Roy Oñate and family. Petition Mass for safe travel, dulot ni Sheila, Mel, and Evan. Misa Petition and para sa kamuan ni San Lorenzo Ruiz and Padre Pio, dulot ni Vic and Vince Bailon. Para sa kalag ninda Andrea Asin Candido, dulot ni Josie Aliston. Para sa kalag ni Freddy Sr., dulot ni Vic and Vince Bailon. Para sa kalag ni Lucilo, dulot ni Anita Hermo and family. Para sa kalag ni Pedro Jr., dulot ni Nilda Molina. Para sa kalag ni Maria, dulot ni Elsie and Miriam Godisano. In honor of Our Lady of Peña Francia and Divino Rostro, offered by Eleanor L. Regalado and family. In honor of Mary Under of Knots, offered by VJ Carl P. Sabas and family. Special intention, offered by the devotees of Mary Under of Knots. Para sa kalag ni Arlo, dulot kan Mangunayon family. Misa Petisyon as in Misa Pasasalamat, dulot kan Pandes, Puntilias, and Tolidanes family. Ngunyan na mga panahon, an satong sa syudad, pano nin kadukhaan, an iba mayong harong, gubing asin pagkakan. Sindaan sa tong mga kahimanwa, kaya inaapodon kita natabangan sinda asin rangahon. Dain niya to pwedeng pabayaan, nahilingon, nasanaan mga kamugtakan nin sa tong kapwa, na nangangaipo, asin dapat, asin dai dapat makilabot. An misa tapumon yan, pamamayohan ni Reverendo Padre Romel Dacuco. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka na Aki, pati ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurangan tan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako unta sa tong mga kasalan, tan magkanago kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisan ako sa Diyos na makamhan, asin sa indo mga tugang, tan nagkasala ko ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kunido pamibi sa kagurangan ng tayong Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulinungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ka, rinurupyaw mi ika, pinapasama mi ika, pinapasaluhay mi ika, pinapasalamatan mi ika, uli ka, dakula mong kamurawayan, nagurang na Diyos, aning langiton, kasamang makakamhan, nagurang na kirutong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, agikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan hinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan hinaban, kuan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos na nagpapahayag ka sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad na sin pagkaherag, ngawon, dugangan mo sa mo ang sa imong grasya, tanganing danay na nag-aandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makiras sa mga langito na kayamanan, huli kay Jesucristo ang kagulangan niya mo sa imong aki,
na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos. Tinutuyaw ni Propeta Amos ang pagpapasiram sa buhay kan mga mayaman. Pinatanidan niya sinda na maabot ang panahon na marurumpag ang sa indang kinamumugtakan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Olay kan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, herak man sa mga masalinggaya sa Sion, asin nagtitiwala sa bukid nin Samaria. Naghihigda sa mga kamanggading, naghohonat-honat sa saindang mga divan, nagkakakan nin mga kordero, hale sa arimpumpon, saka nin mga turilyo, hale sa laog kan turil. Nagaawit sa tanog nin kudyapi, siring ki David. Nagihimo nin mga instrumento, nag-iinom nin arak sa mga kupa, an urog kamahal na pahamot, an ilinalahid. Alagad, mayo lamang pakidamay ki Jose na nagrumpag. Kayangon yan, isusubol sinda, enot sa mga bihag, asin mawawara an pag-urugma kan mga nakahuruntay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Pag umawon an paragibo nin katanosan sa inaapi, an para tao nin tinapay sa mga nagugutom, an kagurangnan nagpapalukso kan mga bilanggo. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. An kagurangnan nagmumulat kan mga mata nin mga buta. An kagurangnan nagpapatiso kan mga ruko. An kagurangnan namumuot sa mga suripot. An kagurangnan nag-aataman kan mga nakikihimanwa. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. An mga ilo, asin balo, tinutustusan. Alagad an mga dalan kan tampalasan, linalawgaw. Magahade an kagurangnan, sagkod paman, an sa imong Diyos, o Sion, sa sunod-sunod na kapag-arakian. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Padagos na hinuhuditan ni San Pablo si Timoteo na maging aarugan bilang marahay na Kristiyano. Urog ng gayo, ninhuli ta siya nagkakapot nin dakulang responsibilidad sa komunidad. An hulit na iyan, ipinapaabot man sa sato. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Ika, o tawo kan Diyos, susugon mo ang kasuriputan, pag sa Diyos, pagtubod, pagkamuot, pagkamatinios, asin kahuyuan. Ipaglaban mo ang marahay na laban kan pagtubod. Abuta ang daing kasagkoran na buhay, na iyo ang inapodan sa imo. Pagpahayag mo kan magayon na pagtubod sa atubang nindakol na saksi. Pinapatugunan ta ka sa atubang kan Diyos na nagbubuhay kan gabos, asin ni Kristo Jesus na sa atubang ni Poncio Pilato nagsaksi kan magayon na pahayag. Nautubon mo ang tugon, mayong digta asin ligtas sa sudya. Sagkod sa pagpahayag kan kagurangnan tang si Jesucristo, na sa sadiring kapanahonan ipapahiling kan sinanglitan, na iyo sana ang may kapangyarihan. Anhade kan mga nagahade, asin kagurangnan kan mga nakakapangyari. An iyo-iyong mayong kagadanan, nag-eerok sa liwanag na dai maabot,
Dai na hiling ni isay man na tawo, ni kayang mahiling. Sa iya ang kagalangan asin kapangyarihan, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kin Ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga Pariseo, igwani sarong mayaman na nagugubing ning porpora sa pinong lino asin nag-uugma urual daw sa luhusong pagkakan. Sarong dukha na ngaran Lazaro nagkahigda sa iyang trangkahan, pano nin lugad, nagmamawot na babasog ni mga rakdag na nahuhulog hali sa lamesa kan mayaman. Ano pa dinudulok siya kan mga ayam, asin dinidilaan an sa iyang mga lugad. Tara, nagadan, ang duka asin dinara kan mga angheles sa daghan ni Abraham. Nagadan man ang mayaman saka ililubong. Sa impyerno kan iitaas niya ang sa iyang mga mata. Sa tahaw kan pagdusa, nahiling niya si Abraham sa harayo asin si Lazaro sa iyang daghan. Nagkurahaw siya asin nagsabi, Amang Abraham, kahiraki ako. Sugoa si Lazaro na itiw-tiw ang muro niya sa tubig asin paliputon ang sakong dila. Huli ta nagdudusa akong gayo sa laad na ini. Nagsabi si Abraham, Aki gyurmduma na naguda mo ang mga karahayan kan buhay ka pa, mantang sinapo ni Lazaro ang mga karatan. Alagad ngunyan, rinarangan siya, mantang ika pinapadusahan. Sa gabos na ini, sa tahon niya to ibinugtak dakulang bungaw para sa kod lamang. Tanganing naan buot magbagtas halidigdi, pasiring sa indo, dai makahali, ni makabalyo hali diyan, pasiring sa mo. Nagsabi, kung siring, nakikiuli ako sa imo ama, nasuguon mo siya sa harungkan sa kong ama, taigwa ako ning 5 tugang. Na maigot, na patanidan niya sinda, tanganing da sinda, makaabot sa lugar na ini, nin padusa. Nagsabi si Abraham, yaon sa inda si Moises, asin mga propeta, magdangog sinda sa inda. Alagad siya nagsabi, dai amang Abraham, alagad kung may hali sa mga gadan na magpasiring sa inda, sinda mabakli. Nagsabi sa iya, kung si Moises, asin ang mga propeta da ininda, dinadangog, daw pa may mabuhay liwat hali sa mga gadan, da isinda mapapatubod. Ang marahay na bareta ka sa tuyang kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo.
Diyos maray na banggi po ay hapon papalan sa isayin po gabos. Diyos maray na hapon po. Hapoton ko po kamo. Kung kamo magluwas sa harong, magkalagkalag sa kapalibutan, sa rong aldaw, kung kamo magpasyar digdi sa banwaanin nabwa o sa iriga o sa inpaman, asin makahiling kamo ning sarong dukha na arog ki Lazaro, ano ang sa indong gigibuhon? Ano ang sa indong magiging reaksyon? Ano daw? Mahihera kamo? Mahihera kita? Tatabangan ta? Magibo kita ning bagay na pwedeng makatabang kita sa iya o sa inda. Magibo daw kita nin karahayan sa satuyang kapwa. Sabi ni Mother Teresa, if you cannot feed 100 people, just feed one person. Mga tugang, magayon na paghurupurapon po niya to ang binasang ebanghelyo. Magayon na ebanghelyo. Hulita, igwa kitang magugunong nagkaperang mga leksyon na pwede po niya tong balon-balunon pakatapos sa pagpuli po niya to pakatapos kining banal na misa. Asin pwede niya tong pagurupurupan sa mga arabot na aldaw. Na kung sa inin mga tugang, magtataw sa satuya nin panibagong paglaom, panibagong pagtubod, asin pagkamuot sa mahal na Diyos, siringman sa satuyang kapwa. Balikan po niya to ang istorya sa binasang Ebanghelyo nagikan pa kay San Lucas. Igwan ng sarong mayaman. Ang mayaman na ini mga tugang na lalaki, pambihira ang pagkabuhay. Tamalangani sinasabi digdi na siya nagugubingan nin purpura sa kapinong lino. Mayaman siyang marhay. Pano ning kaugmahan an sa iyang mansyon, an sa iyang harong. Pambihira mga pagkakan. For sure, kadakol siyang katabang. For sure, sa hiling ko lang po, ang mayaman na lalaking ini, dakula ang tulak. Taano, mahiligon ini sigurong magparakakan. Asin in mayaman ni mga tugang, sa iyang pagluwas, paglaog sa iyang harong, maayo siyang pakilabot sa iyang kapwa. Tamala nga ni sinasabi digdi na nahiling niya ang sarong lalaki na ang pangaran Lazaro na nasa pintuan, nakahigda sa trangkahan kan sa iyang mansyon o sa iyang harong. Pano ninlugad, nagmamauot, mabasog, nin mga rakdag na nahuhulog hali sa lamesa kay ning mayaman. Tamala nga ni, di siya pag-iintindi, pinapasipara, solamente ang nagdudulog sa iya ano? Ayam. Tangani sa nang dilaan an sa iyang mga lugad. Ta siguro ang ining ayam ni ini, nagmamauot man na bulungon ang lugad ni Lazaro. Mga tugang, mayang pakilabot. Anapot, ano daw maraot ang maging mayaman? Maraot daw ang maging mayaman. Depende. Kung ang ugali ni sarong mayaman, arog kaining mayaman na lalaki sa binasang ebanghelyo, siya magiging maraot. Alagad ang kayamanan mga tugang, by itself, it is not a sin. Pero pag ginagamit ang kayamanan nini sa karatan, diyan naglalaog ang kasalan. Mga tugang, anong leksyon ang pwede niya itong maguno sa binasang ebanghelyo? Enot, pinapagirumdum asin inaagyat kita na kita maging inaapod na, magkigwa kita ng inaapod na compassion for the poor and the suffering. The rich man ignored Lazarus, who was suffering right at his doorstep. Kaya nagpapagirumdum ini sa tuya mga tugang.
Nagtataon ning warning na kita dapat magkigwaning pagkamuot sa mga pobre. Dapat kita maging mahirakon. Once na may nagdulog sa satuya, dapat makanood kita. Di kita magparasayuma. Tamalay ta, tibaad, ito pala si Kristo, nagmamaling-maling sana. Pigtetest kita, pigtetesting kita, kung kita tatauman maghiras kan sa tuyang pagsasadiri o kaya kan kwarta na igwa kita. Kung kita magiging mahirakon mga tugang, pigsusunod po niya to an katukdoan ng kagurangan. Pinapagirumdum asin inagyat kita na kita maging mahirakon sa mga nagugutom, sa mga naghihelang, asin kung si Simon na minadulok sa satuya. Kasubago mga tugang duman sa parking area, may nagdulog sa sakuya. Nagahaga din tabang takay puhanda kansayang agum nimbulong. Bako man sa pagyayabang, kundi nahirak ako, tinawaw ning kadikit. The more na kita magtabang sa satuyang kapwa, the more blessing ang satuyang marireceive. Di kita maging mahirakon sa mga taong ka-level tasana, kundi magkikitang matinabang matinao sa mga taong dai ngapit makakabalo sa satuya. Dai makakabalos nung ka makabalo sa satuya. Tangaling ang magbalo sa satuya, kung bako man ngunyan, sa maarabot na daw, okay, sa kedawang buhay, mayong iba, kundi ang mahal na Diyos. True faith must show itself in love and mercy. Pangadua, sinasabi di mga tugang, wealth is not the measure of true life. Ang mayaman na lalaki, sa binasang Ebanghelyo, nabuhay siya sa luxurious lifestyle. Mayo nin pagkaherak, indiferente mga tugang, insensitive, mayong pakilabot kung si Simon ang nakapalipot sa iya. Basta ang pighihiling niya sa mga tugang, an sa iyang sadiri. Pighihiling siya na an sa iyang pangangaipo. Makasadiri an mayaman na ini. Kaya pagirumdum sa satuya mga tugang, kung mauot po niya to na makamtan ang buhay na dahil kasagkoran, araw kang nakamtan ni Lazaro. Dahil niya to nung kaarugon ang attitude kan mayaman na lalaki sa binasang Ebanghelyo. Si Lazarus naka-eksperyensya kan sobrang kasakitan dara kan pagtios. Alagad sa kahuri-hurihing pagkakataon, pagkatapos kan siyang buhay, digdi sa ibabaw ning kinaba, pano nin padusa, nakamtan niya ang buhay na pano man ning kaugmahan, kay bahan si Abraham, kay bahan kan mga angeles, asin santos nin mahal na Diyos. So this story reminds us that worldly wealth, comfort, or status does not guarantee eternal joy. What matters is how we live and love. Kaya mga tugang, kung igwa kita, kayamanan, o ano paman, di niya to pagparataguon sa nayan. Tagirumdumon po niya to, pigtawaan kita ning grasya ning kagurangnan, pigtawaan kita ning blessing ning kagurangnan, bako lang yan para sa satuya, kundi we need to share it to other people because God wants us, or He wants to use us as His instruments to share the blessings of Him to other people, especially those who are in need. Mauot kita nin kagurangnan, nagamiton bilang mga instrumento, tanganing ang sa iyang grasya, bendisyon na iwinara sa satuya, ihiras man po niya to sa satuyang kapwa. Pangatulo, the great reversal in God's kingdom. Sa ibabaw ni Kinaban, ang mayaman na lalaki naging successful sa iyang buhay. Pano ning kaugmahan. Samantalang si Lazaro,
ang sayang buhay, failure. Tano, ning huli tang sayang bilog na pagkabuhay, pano nin padusa, pagtios, asin, kasakitan. Alagad, in eternity, their rules were reversed. This shows that God's judgment looks deeper than appearances. He values righteousness, humility, and mercy. Kaya mga tugang, habang nabubuhay pa kita, iyan ang satuyang tsansa na magparagibo kita ning karahayan. Dahil niya to sa napagparaisipon, ngunyan, habang nabubuhay pa kita. Kundi isipon po niya to sa ikaduwang buhay na panuga ning kagurangnan. Panuga ning kagurangnan. Gamiton po niya to ang satuyang mga pagrurugaring, ang satuyang kwarta, bilang lulunadan, bilang susi sa ikadawang buhay, bilang susi sa pintuan kan kahadian ng Diyos. Anong saysay kon kwarta, igwa kita, kan kayamanan, igwa kamo, kung iyan mabubulok man sana, kung kamo, kung kita magadan. Anong saysay yan kung iyan, di niya to gamiton, asin iyan di magdadara sa satuya, sa kahadian ni Diyos. Mayong saysay, kung iyan po, dahil sa to, magdadara sa kagurangnan. Mga tugang, ang pang-apat, life is the time to choose. Ano po sabihin kayo mga tugang? So the rich man wanted relief after death, but it was too late. So the parable emphasizes urgency. So our choices on earth, whether to live with love, faith, and justice, determine our eternal destiny. Kung kita magparagibo ng karatan sa satuyang kapwa, ang karatan na yan, ngapit magbubunga. Mahihiling sa satuya, kung bakoon yan, sa kadawang buhay. Alagad sa bandang lado, kung kita magibo ng karahayan sa satuyang kapwa, iyan man magbubunga, nin buhay na din kasagkoran, kay ba kasatuyang kagurangan. Kaya mga tugang, habang nabubuhay pa kita, sige sana, pait sana, para gibo sana kita ning karahayan sa satuyang kapwa. Iwasan po niya to ang magparagibo ning karatan. Tayan day sa to magdadara, pasiring sa buhay ni din kasagkoran, kaiba si Lazaro, kaiba si Abraham, asin ang bilog na kahadian ni Diyos. So the parable urges us to live with compassion, generosity, and faith. Earthly riches pass away, but love, justice, and obedience to God's word lead us to eternal life. Matindog po ang gabos. Tubod ako sa Diyos amang makakamhan, kag nadangkan langit asin daga, sin ke Jesu Cristo, aking bugtong niya, kagurahang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinago sa krus na gadan asin inilumo. Uminig sa mga gadan, kang ni katulungan
ang Diyos, Amang makakamhan. Haleluman, mabalik sa pag-upo sa mga buhay, asin mga gadang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwan din naman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Magdulog kita sa Diyos na naghiras kan sa iyang yaman sa gabos, sa pagsubol niya sa siyang aki sa kinaban. Mantang ginigirumdum niya to ang mga pangangipo kan mga duka. Ang simbag kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, magharubay kan pagmakulog ni Kristo sa mga dukha, sa saindang paghigos para sa matanos ng sosyudad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyuga sa mong pamibi. Tanganing ang mga sinusugutan na magpa-uripon sa yaman asin seguridad, makatalastas as na an espiritual na kawaran ning kahulugan hali sa dai paghiras sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, mag-ako kan biyaya nin pagpatawad, asin pagmakulog, pagkamatinao, asin pagsabot sa mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satuyang komunidad, pakusugon, kan mamumuton na presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro sa katuninyungan asing kaugmahan kan kahadian kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamibi. Langito nama, sa imong pagkamot asin pagkaherak, pano kami kan sa imong pagkamatinao, asin tabangin kaming magsagawad sa mga daing sukat, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang kabos. Omnibus
Tindog tabi. Magpamibig ang mga tugang tanan sa ko ang sensendong atang magkanigong ako ang Diyos amang makakamahan. Ako on malugod kan kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamuruwayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na mahirakon warasan sa mo, na ining sa mong pagdulot maako mo, asin huli kayan mabuksan para sa mo, an burabo ding gabos na bendisyon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, hitasan mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan ba na lama Diyos na makamhan na dahing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos sa sangkap kang kinaban. Asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop sa iyan gabos na ngalasan kan mga bagay. Tanganing siling sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa tuban kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na mga angeles kami nag-uumaw sa imo. Nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Tabi. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namibig kami, pabanalakan na buon ka sa mga Espiritu. Tanganin para sa mong maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaling ang buot, pinasaluiban sagot sa pasyon.
Nagkuha siya kan tinapay, asin pagpasalamat, binaakdang ang tinaw sa mga disipulos na ang sabi, Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, naidudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya man kan kalis sing grahe pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ang sabi, Magaw ka mo gabos na sin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan. Napapabuloson para sa indosin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inen pag-ibonindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrumdum ka sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kaguranganan kan tinapay ng buhay, sing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang sa maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma ang kagurangnan ang sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay baka sa mong Papa, si Leo, asin ka sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man girumduman sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag ka sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namibi kami, tanganin kay ba ni Santa Maria Virgen, anak ang Diyos, kay ba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos na kaitupa na kapagyagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo, sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nagkakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
langit. Ang sabong kakanon sa ruwaldaw, itao mo sa muyagon niya. Hasing patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo at mga nagkakasala sa asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraon, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan, tanganing kami natabangan, kan sa imong pagkaheran. Maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maod mang paglaom, asin pagdatong kan samo para ligtas na si Jesu Kristo. Siring pa kamurawaya sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangan ni kinagsabi sa mga apostoles, katinungan ni winawalat ko sa indo, ang sa kong katinungan itinataw ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasalan kundi ang pagtubot niya sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siyang patunino asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan ni kinabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mapanahon. Amen. Ang katunungan kan kagurangan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinuruhan kamo nin katunungan. Peace be with you. With Holy Spirit.
Uyan kordero kan Diyos, uyan nagapara kan mga kasalang kinaban, paladami napod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon, ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ansa kong kalag maumayan.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Hesukristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na Espiritu Santo sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladnaman kan katawuhan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daugon an karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sagud paman. Ang biyaya kan hubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samo para tubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagud paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuka muna po. Matindog po ang gabos. Mamipi kita, kagurangnan ng langit nun na misteryo, lugod maging para sa mabulong ning kalagasin hawak, tanganing makisumaro sa sayang pasyon, sa pagpahay kan sayang pagagadan, asin maging mga paramana kan sayang kamurawayan, siya nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Ngunyan, magkakaigwa po kita ng second collection. Darakan makusog na bagyo na nagtama sa Masbate asing epekto kaini, magkakaigwa po kita ng second collection bilang tabang nyato sa mga nasalanta kan bagyo sa Masbate. Salamat po sa mga nagsimbag sa pangapudan, nyamo na tabangan ang simbahan, pagkumpleto kan bagong tukawan sa simbahan. Nilalauman na ini, makukumpleto ngunyan na Nobyembre. Prex Seminar. Huli kan maraot na panahon, daipunadagos and schedule kan parish renewal experience ngunyan na Setyembre. Kaya ang bagong schedule po ngunyan na maabot na petsa 11 asin 12 kan Oktubre. Bakuna pong 18 saka 19. Blessing of Animals. Ngunyan Sabado, petsa 4, sa tuya pong isiselebrar ang kafistahan ni San Francisco de Assisi. May pagbindisyon po kan mga hayop sa misa pagkahapon. Lagan po nin diaper ang mga hayop bago ilaog sa simbahan. 5th, Rosary Queen. Sa tuya pong suportahan ang mga kandidata sa Search for Jubilee Rosary Queen 2025. Ang first canvassing gigibod po sa petsa 4 kan Oktubre, asin ang second canvassing sa petsa 18 kan Oktubre. Ang proceeds po para sa pagkumpleto kan parish baptistry. 6th, Rally kontra sa korupsyon. Ipinapaisip po na si prayer rally laban sa korupsyon na diinadagos kan Setyembre 25 huli kan maraot na panahon, gigibuhon na sa Miyerkules, Oktubre 1. Mapuon ang protest march sa Ateneo Dinaga pag alas 2 nin hapon, asin mapasiring sa Basilica. Pag alas 4, igwanin programa sa Basilica Grounds na tatapuson sa Santa Misa. Magsulot po nin puting bado asing magdara nin placards na magpapahayag kan sa tong mga sentimiento dapit sa issue.
Bukas po ini sa gabos sa parokyano kan Arkidiocese. Misa pasasalamat. Salamat po sa gabos sa suporta kan gainsa trade fair asin kan paraffol bilang tabang sa seminaryo. Ang resulta po kan mananggana nakapost sa bulletin board asin sa FB page kan sa tong parokya. Magrani na po sa inutan si mga nagseselebrar kan kumpleanyo para sa pagbendisyon. Mga birthday celebrants po, magrani na po. So manag kukumpleanyo po, magdigdipo sa inutan. Taka mo po sa mamuhi sa kuyang bibindisyonan. Bendisyon para sa may kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaban, idinidulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-omaw para sa imong regalo ni buhay. Hinanyuga ang samong mga pamibi para sa imong mga surugoon ng unyan nagsisilibrar kan sa indang kumpleanyo. Asin nagpapasalamat sa regalo ni buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya tanganing padago sindang mabuhay na maniligo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siringman, an sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan asin anuman na katibaadan, taning danay sindang makapaglingkod sa imo. Ininagad mi, Huli Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Awiton po niyato ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo. Espes nostra salve, ad clamamus, exules spirem, ane suspiramus, genentes efflentes, Inaglacrimarum vale, ea ego, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Oremus, omnipotens per Deus, qui gloriosi Virginis Matris Matri, Mariae corporis animam, od dignum Filii Tui habitaculo picemeretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Davit cuius commemoratione leitamu, eius pea intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. bendisyon na kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, Aki, pati ni Espiritu Santo.
Amen. Tapos ng misa, lako kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.